Aku pernah mengatakan aku pergi, tapi kenyataannya hanya jiwaku yang pergi. Hatiku tetap memilihmu. Aku tak tahu apa yang tengah kurasakan. Entah ini rindu atau justru rasa kehilangan. Sebab kedua rasa ini sulit kujelaskan. Mungkin aku kehilangan sosokmu yang selalu ada dalam berbagai hal yang kulalui. Suka duka yang kuterima saat dunia tak berpihak padaku. Segala keluh kesahku yang biasanya kau dengar. Walau aku tahu itu semua tak penting bagimu, tapi harus kuakui, kau pendengar setiaku. Sejenak aku berpikir, aku bodoh. Tidak seharusnya aku mengenalmu. Itu hanya membuatku semakin larut dalam keheningan. Karena kini kau telah bahagia dengan seseorang yang menjadi pilihan. Aku terdiam, duduk sembari berbisik pada hati. Mungkin Tuhan sedang cemburu padaku hingga menciptakan luka sesakit ini. Atau mungkin Tuhan sedang menegurku untuk tidak mencintai insannya melebihi cinta kepadanya.